amigos de Aztec Aurotech una vez más. Estamos de vuelta en otro problema. Ya vimos que la mecánica se trata de puros problemas y ni modo, hay que agarrar todo por los cuernos. ¿Qué pasa hoy? Tenemos un Subaru del año 2013, un Subaru Impreza. Aquí está. ¿Motor 2.0 turbo o no turbo? No, no turbo. Okay. Es el básico. Y la queja del cliente es que tiene un misfire. El vehículo no están trabajando los 4 cilindros parejos y ya trataron de hacerle varias reparaciones. El carro ya le dictaminaron que tiene la cadena de tiempo mala. De hecho ya tenemos la cadena, bueno, él la trajo, la cadena de tiempo nueva. No la vamos a poner aún porque primero queremos asegurarnos que si es el problema viene de ahí o no viene de ahí. Él ya le puso inyectores, ya le puso bujías, me parece que ya le puso un par de bobinas y misfire sigue estando. Entonces, ahorita tenemos códigos permanentes de camshaft position sensors, pero ya le cambió los 4 sensores de posición de árbol, los camshaft position sensors. Déjame los enfoco aquí. Estos son los códigos que están ahorita. Camshaft sensor B, banco 1, y sensor B, banco 2. Generalmente el sensor B se va a referir al sensor de escape, al sensor de escape. Entonces, con esto vamos como acorralando el problema. Los de intake están arriba, los de escape están abajo. ¿Ok? Entonces, Tirazo, ¿puedes darnos seguirnos introduciendo en lo que vamos a hacer, pues? Bueno, ahorita nos pusimos a, primero que nada, buscar el firing order. Ya tenemos el firing order, ya sacamos los diagramas para ver cómo vienen las señales de los camshaft position sensors. Ya tenemos las señales, veamos para dónde van, de dónde vienen, cómo se alimentan. Por ahí mi brother se encontró por aquí ya los waveforms, donde están cómo se tienen que ver las señales. Las señales en el osciloscopio. Estamos a punto de tomar unas señales en el osciloscopio. Tal vez no las mostremos en video, pero las tenemos aquí ya, porque es un proceso un poco largo. Otra cosa, hay un boletín de Subaru. Un boletín de Subaru que dice que estos carros, incluyendo el Crosstrek, el Impreza y otros modelos, tienen un problema donde el sensor de escape, el camshaft position sensor de árbol, no está bien. Haz de cuenta que está como las tolerancias entre el sensor y el disco que lee no están bien, entonces se le tiene que poner ¿cómo se llama? Un shim. Como una calza. Una calcita para que lea mejor. Rondanita. Entonces no vamos a aburrirlos con el procedimiento ni las tolerancias, al menos que quieran un video aparte, pero es lo que es lo que yo pensaba perseguir primero. Pero también otra cosa, vamos a ver qué es lo que hace el carro para que ustedes vean la falla y cuál es el síntoma del carro. Si hay un cilindro que no está trabajando bien, 1 o 2. De repente arranca parejo y entonces empieza a fallar. Déjalo corriendo, no está bien. Pero ahí se puede ver o se puede escuchar el motor acelerado y se escucha que no está parejo, ¿verdad? Se ve como tiembla. Tiene un temblorcito. Entonces, ese es el problema que ellos vienen persiguiendo. Bien, muchachos, ya tenemos el carro en el aire. Lo que siempre hacemos es checar que no tenga como golpes el vehículo, que no tenga cables ratoneados, porque de repente aquí hay ratas y muerden. Miren, lo que sí nos encontramos es que este carro le intentaron robar el catalizador y alguien intentó soldar el escape. Looks great. Aquí también, la NASA lo anda buscando, al que se rifó esta cacahuatita. Y una incógnita que nos surge: cuando soldaron el escape, lo soldaron con la batería desconectada, porque eso pudo habernos causado un problema. Entonces eso lo vamos a ver todavía. Posiblemente a este carro, bueno, esa sería una de mis teorías, le quisieron robar el catalizador, entonces no se lo pudieron robar, entonces la persona intentó soldar su escape o se lo mandó a soldar con alguien, esa persona lo soldó y entonces le quemó algo o le causó un daño a la computadora donde haya sido, y eso pudo haber causado el misfire, y después, por ende, ellos empezaron a perseguir un problema. No lo sabemos, esa es mi teoría, pero no lo vamos a ver hasta que no se vea. Pero lo que sí, que en su afán de buscar la falla, como les dije, no sé si el mismo dueño, un amigo del dueño o alguien,
ya cambiaron bujías, ya cambiaron un par de bobinas, ya cambiaron inyectores, ya cambiaron los sensores de árbol, los camshaft position sensors. Y pues lo que vamos a hacer, ok, cambiaron los camshaft position sensors, hay que ver que los hayan conectado bien. Entonces ya que nos metimos debajo y removimos el lower shield, nos dimos cuenta que los sensores de camshaft están mal instalados. No sé si alcanzan a ver ahí la distancia que hay en este gap. Este sensor no está bien sentado, no tiene que haber este gap. De hecho se sale aceite y yo alcanzo a ver la liga. Y este lado no se queda atrás, este lado está igual. Aquí se concurre que son sensores de escape, sensores B, banco 1 y banco 2. Ahí confirmamos nuestros códigos. Y pues, ¿qué pasa? El sensor está mal instalado porque no lo metieron hasta adentro, sino que apenas lo llegaron y lo apretaron con el tornillo y entró chueco. Y entonces eso generó un gap, eso generó una distancia entre el, ¿cómo se llama? Phaser. Ajá, el phaser, eso es sensor de efecto Hall. La distancia es crítica, la distancia entre el sensor y el plato es súper crítica. Súper crítica. Tiene que tener una tolerancia precisa, muy pequeña, ni más ni menos. Entonces, vamos a corregir este problema, a ver si los sensores no se arruinaron. Vamos a sacarlos, limpiarlos, volver a colocarlos en su posición correcta y vamos a arrancarlo. Bueno, vamos a borrar los códigos antes, porque recuerden, bueno, Subaru corta la pulsación de la computadora cuando se da cuenta que algo no está bien. Vamos a remover los códigos, a borrarlos y vamos a volver a echarlo a andar y a ver cómo resulta. Si eso arregla el problema, perfecto. Y si no, significa que arreglamos parte del problema que causaron buscando el problema y todavía tenemos que encontrar el problema. Vámonos, muchachos. Muchachos, estamos de vuelta. Dos noticias. La primera, pusimos los camshaft sensors o los sensores de árbol otra vez como tendrían que ir. Limpiamos, checamos que no se hubieran roto, que no se hubieran lastimado, nada. Los códigos se fueron, ya no volvieron, pero el carro siguió fallando. Entonces ya después de que borramos sus códigos, volvimos a echarlo a andar. Ya nos dimos cuenta que estaba fallando otra vez, igual que como fallaba. Decidimos ver cuál es el cilindro que estaba fallando. Resultó que teníamos un problema de misfire en el cilindro número 1, que es el lado derecho enfrente. Entonces ya nos dimos a la tarea de poner esta herramienta. Me di unos toquezones con esta, nos dimos cuenta que la bobina sí tiene chispa. Había pulso inyectores, los inyectores son nuevos. Pero también nos dimos cuenta que estaba corriendo un poquito rico. Poquito rico. Estaba quemando la gasolina. Y pues ya como siempre íbamos a hacer una prueba de compresión y ver cómo estaba el estado de la bujía. Y pues ya sacamos la bujía, nos dimos cuenta que la punta está mojadita, como que no estaba quemando bien la gasolina, pero sí le estaba llegando la gasolina. Compresión sí hay, y chispa es la que también había bastante, estaba muy bien, pero nos dimos cuenta que la bujía tenía este daño, que este daño usualmente les ocurre cuando la chispa de la bobina brinca desde la bujía hacia tierra. Entonces estas marcas se les hacen cuando la chispa se está yendo para acá. No importa las bobinas que le pongas, si tienes una bujía como esta, ya no sirve, tienes que cambiarla. Fuimos por una sola bujía, nada más para ver si sacábamos la falla. Ya emparejó. Una sola bujía costó ¿qué? $25. $25 una bujía, una locura. Y pues ya lo echamos a andar. Y bueno, antes de eso se volvieron a borrar los códigos, lo echamos a andar y parejito. Vamos a echarlo a andar para que ustedes lo vean y... ¿Cuál es la lección de esto? Antes de empezar a cambiar bobinas, antes de empezar a cambiar inyectores, antes de empezar hagan sus pruebas básicas. Primero hagan una prueba de compresión, vean que haya compresión, chequen el estado de las bobinas, chequen el estado de las bujías, y si todo eso sale bien, pues entonces ya pueden seguir corriendo la falla, cambiando sensores, computadoras y otro tipo de cosas. Pero primero vayan por lo básico. Si el cliente hubiera encontrado que esta bujía estaba mal, él no hubiera tenido necesidad de cambiar tantas cosas que le cambió y se hubiera ahorrado muchos dolores de cabeza y hubiera quedado la pena. ¿Vale la pena un diagnóstico, Tire? Vale la pena un diagnóstico, sí. ¿Deberías pagar al técnico bien de acuerdo a su diagnóstico? Por supuesto que sí. Bueno, si no sabes mucho de mecánica y lo haces como un pasatiempo, a todo dar, ¿no? No esperas nada. Si lo arreglas bien, si no, pues ni modo. Pero hay veces que por entrar en el afán de querer ahorrar feria, acabas gastando mucho más dinero, porque él al final del día va a acabar arreglándolo y más aparte el tiempo que ya perdió, las partes que instaló, él ya traía la cadena nueva. Si nosotros fuéramos como gandallas, ya le hubiéramos puesto la cadena nueva. Después de hacer quedar la falla, le pondríamos la cadena y decirle que hiciera la cadena, pero no es la de ahí. Para empezar, no nos beneficia a nosotros ni tampoco a él. Entonces, si él hubiera empezado por traer el carro con un mecánico que le corrió el diagnóstico, a lo mejor te cobra
lo que te cobra el diagnóstico y solo te cambia lo que necesitas y no tuvieras que tener que andar batallando una cosa y otra. Entonces, sí vale la pena un diagnóstico. Así que cuando tengan un problema que no puedan resolver, llévenlo con un mecánico que lo diagnostique, que revise. No que cambie piezas por cambiar, sino que diagnostique, y una vez que sepa cuál es la falla, él te va a cobrar por decirte o por cambiar exactamente lo que es. Y entonces tú te vas a ahorrar tanto en muchas partes que a lo mejor necesitaba, a lo mejor no. Al final del día el ganador eres tú. I'll take care of it.